Srpska pravoslavna crkva i vernici 7. jula po novom kalendaru slave Ivan dan, rođenje Svetog Jovana Preteče i Krstitelja Isusa Hrista. Među nizom predivnih starih srpskih običaja na ovaj dan izdvaja se branje lekovitih trava i pletenje venaca od ivanskog cveća. Devojke na današnji dan svaka u svoj venac upličuju i po jednu crvenu ružu. Srbi veruju da je današnji dan toliko veliki praznik da se sunce triput zaustavlja. Otvaraju se nebo i zemlja, sunce zastaje, zaigra tri puta na nebu, progovaraju biljke i životinje, vode i biljke postaju čudotvorne i lekovite. Veruje se i da voda na današnji dan dobija posebnu moć, pa se svi kupaju u rekama, potocima i jezerima. Bilje i trave imaju pojačana lekovita svojstva, zato se bere lekovito bilje i pletu u venci koji se čuvaju u kući kao lek protiv raznih bolesti. Ivanden se može nazvati i devojačkim praznikom jer je čitav niz rituala poveren devojkama. U mnogim našim krajevima noć u oči Ivandana devojke pali Ivandanske vatre, beru cveće i trave, pevaju i pletu vence. Srbi veruju da se venčići od Jovanove trave dan posle praznika kače iznad ili sa desne strane kućnih vrata. Oni štite dom od zla, uroka i nesreće čitave naredne godine. U vinogradima se na današnji dan ništa ne radi – na istoku Srbije veruje se da se nerotkinje koje žele potomstvo na današnji dan provlače kroz vence od Jovanove trave, a onda se kupaju u reci ne bili voda sprala urok. Zbog ritualnog branja bilja ovaj praznik su u nekim krajevima zvali i sveti Jovan Biljober. Deca koja se provuku tri puta kroz venac od sveća i skoče u napred, cele godine će biti zdrava i srećna, smatra se. Onaj ko porani i prvi stavi venac na kapiju i kuću, obezbeđuje svoje porodici sreću i napredak.